Coba menabung. Saba iyaro haji sisemmi sumuru. Wajib. Ko mattabukki 5000 sesso. Kira-kira tidak mampu. 5000 satu hari. Ko fattoleki pappelo dua buku, ikurangi sibuku, itabung sibuku. Yekko ta 5000 sesso ji suleng 115.000. Ya. 150.000 suleng, ya, ko ta 5000 sesso. Jadi, sitaung lebbi 1 juta. Ko 20 ki taung mattabung, masa mana denre le menre Mekka. Assala mattonge-tongemokki mateppe. Attabukki. Insya Allah. Nulle de topa tu nalettu tabungatta tappa engka anatta. Muarekki cek kada enre ni Mekka, Masya Allah. Yang penting kassingi niatta lao Allah Subhanahu. Ero sara wajibna puasa pertama berakal. Yang kedua, balik. Balik. Yasengnge balik ke tanrana ko makkunrai, dia datang darah haid. Ya, yakko macarepa ni makkunrai, maddara uleng-puleng ni makkunrai, tanra balik ni. Wajib ni agama. Itu sikoroane tanra ballegana, suaranya berubah, sering mimpi basah. Ya. Artinya umur 15 tahun sudah balik. Di kelas 1 SMA baligh ni, wajib ni beragama, melaksanakan syariat agama. Itu yang wajib. Ya, depa nabalege anak-anake, de nawajibki puasa. Nekke ko mappuasa anak-anake, assani puasana, lolongni appalang. Sebagai latihan juga. Ji, aja ni to maloppo fatu mappuasa, Pak, makkeda neneta, lele bulu, tellele abiasang. Bettuanna abiasa to fatu. Iya mo maga loppona tekko de napobiasangi, de nulle mappuasa. Namo anak-anak ko napobiasangi mo atau mappuasa. Ji, ala bisa karena biasa, dilatih. Olehnya itu, ifabbiasa aleta ri decengnge. Magi namega fappelo? Kebiasaan mi. Itu pelo e, tania kebutuhan, kebiasaan mi, kebiasaan buruk. Iya kesangnge kebutuhan, ero anrewe, ko de to manre mateki. Ayendu saba'na, itu pelo'e anri'na narkoba. Anri'na narkoba. Magi de nulle tappappeso minuman keras e, narkoba e, nasaba kebiasaan. Siabbu nrobai. Wedding sa berubah. Lele pa bulu e. Mega na bulu makkekko lele nasaba. Engka nala berat. Capui, mega na bulu keseka, capui attimbung. Hadirin jamaah yang berbahagia. Itu yang kedua, syarat wajibnya. Kemudian yang ketiga syarat wajibnya, iyanaritu mampu berpuasa. Mampu berpuasa. Iko to malasa, de nawajib mappuasa. Yakko penyakit permanen, mappidia beni bawang. Siaga fidyana, to malasa, to macua, de nullei fidyana seddi fakir miskin sesso. Panrewi fakir miskin seddi sesso. Iyapa tu toriolo pendapatna ulama riolo naseng. Berre. Iyako berre, depa tu nulle manre tauwe. Makanan. Ada makanan sekarang satu porsi 15.000. Iyako standar Jet Pur 20.000 lebih. Iyanaro ada mega rasa di Sengkang 15.000. Iyako 15.000 satu porsi, iyako 30 essona kali 15.000, 450 passadia nawarengi fakir miskin. Iyaro yaseng fidyah. Nasaba dena nulle mappuasa, nasaba macuani atau penyakit permanen. Asakarini la dulu subuh bisi yang bersambungi memuare ini alaikum Allah Ta'ala katiroang tandingaten to siruntuk. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.